Karbi Nimso Chingthur Asong thek pen KNCA asong ningkan 35 amei kethek kali along Nijang Karbi Anglong arlo kedo Dongkamukam arongsopi along ASDC amethang asai hem along Karbi Nimso Chingthur Asong amehang kethek ningkan 35 kechok arni katalon pon. Bangso amei along kachetongdun Rani Ingti Katharpi, Central Committee bidisarpi Ompu Tissopi, Chopha Pangjang alohi Sarpo, West Karbi Anglong District Committee in-charge Ramsing Ronghang atum chetongdun pen mei arjudun. Bangso amei along Central Committee abidisarpi Ompu Tissopi pen kaningje pon non malom BJP sorkar pen keklem kedam thangta chinidamde. Karbi Anglong arlo adui ahoi alongle aputhak pen chenglok non malom ove kimi a-osomar atum aphan school lo kapacharli longvangve lapen kedo kedam kecho kejun nangkapasung BJP sorkar ke amo kevangve nai asorkar lo pusi mei along pinrem pon. Dongkamukam pen Digonto Terang report, Karbi Daily News.